Pirkei Avot, Perek Bet, Mishnah Aleph, on est toujours dans l'étude des enseignements de Rabbi Yehuda Hanassi, ou plutôt sa biographie. Page 98, en bas. Invité un Shabbat au repas de Rabbi, Antoninos, Antonin, se délecta des mets froids qui lui avaient été servis. Une autre fois, Rabbi l'invita un jour de semaine et lui présenta des plats chauds. L'empereur lui dit « Les mets froids que tu m'avais servis le Shabbat étaient bien meilleurs. » Rabbi lui répondit « À ceux d'aujourd'hui, il manque un condiment. » Antoninos lui demanda « Comment peux-tu priver le roi de ce condiment, de cette épice ?» Rabbi lui répondit « L'arôme en question qui manque, c'est le Shabbat Kodesh. » הסיפור היה שאנטונינוס היה מוזמן אצל רבנו הקדוש ביום שבת. הוא אכל אצלו מאכל קר. פעם אחרת הוא הזמין אותו באמצע השבוע. נתן לו לאכול ארוחה חמה. אמר לו, מוזר, דווקא האוכל הקר שאכלתי אצלך פעם שעברה היה יותר טעים מזה. אמר לו, כי עכשיו חסר איזה תבלין. אמר לו, מה זה? אתה מונע מהמלך תבלין טעים? אומר לו, קוראים לו שבת לתבלין הזה. זה דבר שאי אפשר להשיג ביום חול. Une fois, Rabbi était tellement occupé par les personnes venues le consulter, je vais sauter ce petit passage, je vais aller directement au passage d'après. Il y avait une famille de 13 frères. Il y avait une famille où il y avait 13 frères, dont 12 moururent sans enfants. Leurs femmes sont venues chez Rabbeinu Akadosh, Rabbi, pour qu'il demande au 13e frère de les épouser dans le cadre du Hiboum, le Lébira. Quand Rabbeinu Akadosh transmit cette requête à l'intéressé, celui-ci répondit « Mon maître, je n'ai pas de quoi assurer leur subsistance. » Vous connaissez le din. Lorsqu'un homme a quitté le monde et il n'a pas laissé d'enfant, donc son épouse doit se marier avec son beau-frère, c'est-à-dire le frère du défunt. Ça s'appelle la mitzvah du hiboum. Si le frère du défunt ne le souhaite pas, alors il doit procéder à la halitza, le déchaussement. Ils vont au Beddin et la femme, la Yébama, lui retire la chaussure et elle crache par terre en disant Kachaya c'est la ish asher lo yivne et bet achiv vekar'u lo bet halutz an-na'al. C'est comme ça que on faisait d'habitude. Nachon, les haltza, hein? Les shalaf ish na'alo. Et c'est comme ça que Boaz a épousé Ruth parce qu'il était en famille. Et le Ramban dit que c'est en rapport avec la notion de hiboum. Afilou shezelo hiboum amiti. Zerakarayon shel hiboum. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Il lui dit, mais attends, moi je suis tout seul. Tu veux que je me marie avec les 12 femmes de tous ses frères qui sont morts sans enfants? Mais j'ai pas de parnassa pour eux, pour elles. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Les femmes déclarèrent, chacune d'entre nous pourvoira la subsistance du foyer 1 mois par an. Le beau-frère objecta, et qu'adviendra-t-il les années de 13 mois où il y a 2 Hadar? Rabbi lui dit, ne t'inquiète pas, moi j'assurerai votre subsistance le 13e mois. Rabbeinu Akadosh pria pour qu'ils aient des enfants et ils s'en allèrent. 3 ans plus tard, ils revinrent avec 36 enfants qui leur étaient nés pendant cette période. En 3 ans, 3 fois 12, ça fait 36. Rabbi fut prévenu par les gens de sa maison qu'un village entier souhaitait lui rendre visite. Quand Rabbeinu Akadosh les appela par la fenêtre pour leur demander ce qu'ils voulaient, ils répondirent
nous voulons que tu tiennes ta promesse de nous nourrir pendant le 13e mois. Rabbi leur donna l'argent nécessaire pour entretenir le mari, ses 12 femmes et les 36 enfants. C'est une histoire racontée dans le Talmud Yerushalmi, Yebamot, Perek, Arba. Alors, הסיפור היה שפעם אחת היו 13 אחים ש12 ביניהם מתו בלי להשאיר ילדים. אז הילד, הבן ה-13, היה אמור לייבם או ייבום או חליצה. אז באו כל הנשים אצל רבנו הקדוש וביקשו ממנו להשפיע על האח האחרון שכן ייבם אותם. אבל הוא טען שאין לו פרנסה בשביל כל המשפחה הזאת. אז רבנו הקדוש, אז הנשים אמרו, אין בעיה. אנחנו 12 נשים, כל אחת תעבוד כדי לפרנס חודש אחד. והוא יושב בשקט. עכשיו, הבן אדם אומר לרבנו הקדוש, אבל מה יהיה בחודש ה-13? הרי יש שנה שיש בה 2 אדרים, מי יפרנס את החודש אדר השני? אז רבנו הקדוש אומר, אם זה כל הבעיה, אני לוקח את זה על עצמי, באחריותי. והנה, 3 שנים לאחר מכן, מגיעים נשים עם גבר עם 36 תינוקות. אז אמרו לרבנו הקדוש, יש פה איזה עיירה שלמה, כפר שלם שמגיע לבקר אותך. אז הוא פותח את החלון, מה אתם רוצים? אמרו לו, אנחנו אלו היבמות ואנחנו הילדים של היבמות האלה. הבטחת, אמר, אני צריך לקיים ושילם להם על חודש אדר. 3 ans plus tard, pardon, au cours d'un repas organisé pour ses élèves, Rabbi leur servit des langues tendres et des langues dures. Les élèves commencèrent à choisir les tendres et laisser les durs. Rabbeinu Kadosh leur dit, de même que vous choisissez les tendres et délaissez les durs, que votre langue soit tendre les uns envers les autres. Ou פעם נתן ארוחה לילה, הוא הציע אוכל לתלמידים שלו בארוחה שהזמין אותם, ונתן להם לשונות. היו לשונות קשות ולשונות רכות. הם היו בוחרים כולם את הרכות. אמר להם, אתם רואים, אתם בוחרים את הרך גם בדיבור שלכם. דברו דברים רכים עם הלשון שלכם. לעזוב את הקושי, את הדיבורים הקשים. Je saute encore un passage. Avant sa mort, il rassembla les sages d'Israël et il leur dit, mon fils Shimon est un sage. Mon fils Gamliel sera le Nassi. Mon disciple Hanina Bar Hama sera directeur de la yeshiva. Il appela Rabban Gamliel, son fils aîné, et lui donna ces 2 conseils pour être un bon Nassi. Premièrement, siège parmi les sages. Tu dois toujours rester parmi les Chachamim. Également, Zrok Mara Batalmidim, inspire la terreur à tes élèves. Il avait un 3e fils appelé Yavetz qui est rentré vivant au Gan Eden. Incroyable. Il avait 2 filles, l'une qui était mariée à Ben el-Asha, qui était très riche, et la seconde s'est mariée avec le petit-fils de Rabbi Tarfon. Lorsque Rabbeinu Akadosh était malade, les sages jeûnaient et priaient pour sa guérison. La servante de Rabbi monta sur le toit de la maison et déclara, ceux d'en haut et ceux d'en bas réclament Rabbi, pourvu que ceux d'en bas gagnent les anges d'en haut et qu'ils restent avec nous en bas. Mais quand elle vit que ses maux intestinaux l'obligeaient à ôter ses téphilines et à entrer dans les lieux des anses, dans les toilettes, toutes les quelques minutes, puis à remettre ses téphilines, elle s'écria, puis ceux d'en haut vaincre ceux d'en bas. Cependant, Rabbeinu Akadosh ne mourait pas, parce que les sages n'arrêtaient pas de prier. Que fit la servante? Elle monta sur le toit et jeta sur le sol un broc, un tonneau en terre cuite, qui se brisa avec fracas. À ce moment-là, les sages se turent
s'arrêter de prier, et Rabbeinu Akadosh mourut. הסיפור היה שבזמן שהוא היה חולה, כולם היו מתפללים לרפואתו. האמה שלו, השפחה שלו הייתה מאוד חכמה. היא אמרה, כולם רוצים את רבי. בשמיים רוצים אותו. בארץ אנחנו רוצים אותו. הלוואי שהתחתונים ינצחו את העליונים. אבל כשהיא ראתה כמה הוא סובל, כל פעם שהוא נכנס לשירותים הוא היה צריך להוריד את התפילין, שמע סובל, עוד פעם יוצא, שם את התפילין, אחרי כמה דקות הוא שוב כואב לו הבטן, עוד פעם מוריד אותם, עוד פעם נכנס. אמר, כזה סבל, זה סבל שבלתי נסבל. אז היא אמרה, אני רוצה להפך, שבשמיים ינצחו, שיקחו את הנשמה שלו. ומה שקרה, שלא הצליחו לקחת הנשמה שלו. כי למטה לא היו מפסיקים להתפלל. היו מחזיקים את רבנו הקדוש פה בארץ. אז מה היא עשתה? כדי שיפסיקו להתפלל, היא לקחה חבית של חרס, זרקה אותה מלמעלה, מהגג, ועם הרעש הזה כולם הפסיקו להתפלל. ובאותו רגע יצאה נשמתו של רבנו הקדוש. Quand Bar Kapara, son élève, est venu voir l'état de son maître à la demande de ses collègues, il vit qu'il était mort. Il déchira ses vêtements et déclara: les anges et les justes, tenez l'arche sainte, car les uns et les autres la voulaient, mais les anges ont vaincu les justes, et l'arche sainte a été capturée. Nishba Aaron HaKodesh, Shama המלאכים רצו, הם תפסו בארון הקודש של רבי, ואנחנו תפסנו, אבל אלו הם שניצחו בשמיים. וכבר נשבע ארון הקודש, נפל בשבי. Avant son décès, Rabbi a levé ses 10 doigts vers le ciel en disant: Maître du monde, tu sais pertinemment que j'ai peiné et investi dans la Torah toutes mes forces avec mes 10 doigts, et que je n'ai pas tiré jouissance de ce monde, même pas avec mon petit doigt. Veuille faire régner la paix après ma mort. L'écho d'une voix proclama, une bat-colle. Il entrera dans la paix, il repose sur leur couche. Yarlezu hasidim bechavod, yiranenu al mishkevotam. Que les justes viennent et sortent à sa rencontre pour l'accueillir, qu'il entre en paix, et ensuite les justes reposeront sur leur couche. Avant l'enterrement de Rabbi, Rabbi Anaï proclama: il n'y a pas de prêtrise aujourd'hui. Autrement dit, tous les Kohanim ont le droit de se rendre impurs en portant le cercueil de Rabbi. Tzadikim bemitatam kruim chaim. Ce n'est pas un mort. Vous pouvez, vous les Kohanim, transporter son cercueil. C'est ce qu'a proclamé Rabbi Anaï. Rabbeinu HaKadosh herim et eser etzbeotav lifnei moto. Omar ribono shel olam ata yodea shebechol kochi בכל 10 אצבעותיי עמלתי בתורה, ולא נהניתי מן העולם הזה אפילו כאצבע קטנה. כשנפטר יצאה בת קול ואמרה, הפסוק יעלזו חסידים כבוד ירננו על משכבותם, יבואו שלום. ובזמן שקברו אותו, רבי ינאי אמר, אפילו כהנים יכולים להרים את הארון שלו. כי היום הוא לא מת. צדיקים ממיתתם קרויים חיים. ויש סיפור מאוד מאוד חזק, שהוא היה מגיע כל ליל שבת לקדש, לעשות קידוש לאשתו. Je saute un passage. Après sa mort, Rabbi revenait chez lui chaque vendredi soir. Une fois, la voisine est venue à l'entrée de la porte et elle appela d'une voix forte. La servante de Rabbi lui dit: Chut, tais-toi, Rabbi est là. Depuis, dès lors, Rabbeinu HaKadosh cessa de revenir chez lui pour ne pas discréditer les anciens tzadikim, en laissant croire qu'il n'avait pas le mérite de faire comme lui des incursions dans ce monde. Rabbeinu HaKadosh היה מגיע להתפלל, לעשות קידוש לאשתו כל ליל שבת. פעם אחת הגיעה השכנה והתחילה לצעוק, לקרוא לאשתו של רבי, ויצאה האמה, השפחה אומרת, שקט, רבנו הקדוש נמצא פה,
כדי לקדש אשתו, ומאז הוא הפסיק להגיע כדי לא להוציא לעז על צדיקים אחרים שכאילו אין להם את הזכות הזאת לבוא לעולם הזה כדי לקדש, לעשות קידוש וכו'. ביום הקבורה שלו, je relis en arrière le passage précédent, Rav Nachman déclare au nom de Rav Mana: le jour du décès de Rabbi fut marqué par nombreux miracles. C'était un vendredi, et tous les habitants des villes environnantes étaient venus prononcer son hesped, son oraison funèbre. Son corps fut déposé successivement dans 18 synagogues, puis transporté à Bet She'arim, à une vingtaine de kilomètres de Tibériade, pour y être enterré. Le soleil ne se coucha pas avant que chacun ait eu le temps de revenir chez lui à la maison, de remplir le tonneau d'eau en l'honneur du Shabbat, d'allumer les bougies. Lorsque le soleil se coucha, les gens entendirent le cri du coq et eurent peur d'avoir profané le Shabbat. Une voix céleste a retenti en disant: celui qui a assisté à l'horizon funèbre de Rabbi est assuré de vivre dans le monde à venir. התלמוד ירושלמי מספר שביום שנפטר רבנו הקדוש, זה היה בערב שבת, קראו המון ניסים. אחד מהם זה שכל אנשי העיר מהעיירות הקרובות הגיעו להשתתף בקבורה, והם היו פה עד, נכנסו ב-18 בתי כנסיות. היו מרימים את הארון, מושיבים אותו בבית כנסת, יושבים לעשות הספדים, ממשיכים אחר כך עוד בית כנסת, 18 בתי כנסיות באותו יום שישי. והשמש לא שקעה. יום ממשיך, לא יאומן. היום מתארך. כולם חוזרים הביתה, יש להם זמן להכין מים לשבת בחבית, למלות, להדליק את הנרות, והם הולכים, הנה פתאום שקע השמש, רק שקע השמש, יצאו הכוכבים, פתאום שומעים את התרנגול מתחיל בבוקר, כאילו זה כבר הבוקר, אז הם רעדו ופחדו, אמרו אולי חיללנו את השבת, כי מה קורה פה? אף פעם לא ראינו כזה לילה קצר, אז אולי באמת חיללנו שבת. יצאה בת קול ואמרה, כל מי שהשתתף בקבורה של רבי, מזומן לחיי העולם הבא. Depuis Moshe Rabbeinu jusqu'à Rabbi, personne n'avait cumulé la Torah et les honneurs. Torah ou Gdoula bemakom echad. Mais az Moshe Rabbeinu ad Rabbeinu HaKadosh. Rav, son éminent disciple, a déclaré: si le Mashiach est parmi les vivants, c'est sûrement notre maître, Rabbi, qui a subi de grandes souffrances malgré son entière dévotion. Rabbi Yochanan et Rish Lakish ont témoigné: nous avons pu acquérir la Torah parce que nous avons eu le mérite de voir les doigts de Rabbi qui dépassaient de sa manche. Mamrou, Rabbi Yochanan et Rish Lakish, אם אנחנו זכינו לגדול בתורה ולהצליח, זה בזכות שזכינו לראות את האצבעות של רבנו הקדוש שהיו יוצאים מהשרוול. ככה רק הקדושה של האצבעות שלו זה נתן להם חוכמה. גם רבנו הקדוש אמר אותו דבר על רבי מאיר. הוא אמר: אם אני זכיתי לגדול בתורה כי ראיתי את רבי מאיר מאחוריו, מהעורף, ואם הייתי רואה אותו מלפניו הייתי עוד יותר חכם. À la mort de Rabbi, la modestie et la crainte du péché disparurent. Rabbi Chia disait: depuis la mort de Rabbi, la sainteté a disparu et malheureusement les malheurs ont redoublé. Je tourne, page 102. Rabbi a vécu 100 ans, dont 70 ans en tant que Nassi. Il est décédé le 15 Kislev. Il est enterré à Bet She'arim, près de sa femme et ses enfants. Ceux qui veulent aller pour pèleriner sur sa tombe, c'est sur la route 722, en face de Sde Yaakov. Si vous voulez voir où se situe, vous avez la carte géographique à la fin du livre. Le jour où Be'ezrat Hashem, on aura l'occasion de faire un tour, un tioul dans le Tzafon, nous espérons très bientôt l'accalmie totale et le retour
à la vie active, Be'ezrat Hashem, on prévoit un tioul dans le Tzafon, eh bien voilà, au travers des Pirkei Avot, on a découvert l'emplacement de nombreux tzadikim où on pourra pèleriner et que leur mérite nous accompagne et nous protège, Kenny Ratson, avec tout Israël.